Oh, Eko. Lah hari pagi, lah nak ke siang ini mancing dak dapat. Iya. Musim iwak ini, Cek. Lah musim iwak di Talang Aur ini masih dak dapat. Umpan. Umpan lah habis. Anu lagi umpan-umpan. Mana lah tebasah nyebur bae ni. Cuman idak. Oh, kato wong men nak dapat tu umpan yang agak lemak. Apa dia, Cek? Karno ikan di Talang Aur ini agak manjo. Umpan apa, Cek? Gorengan tadi. Oh. Iya. Sayang, Cek, itu lah mana? Kau nak makan ikan apa nak makan ini? Iya, makan ikan aja. Nah, pisang molen. Sini pancing. Nah, kan habis kan? Apa besarnya, Cek? Iya, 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 iya. Oke. Makan. Ah, tarik kan? Oh. Dak galak. Dak galak. Dak galak, dak galak. Dak galak, dak galak, dak galak dia. Ini, Cek. Kawan gerot ni dengan ikan Talang Aur ini. Jauh dari Palembang mancing sini ni. Mengarahnya. Nah, yang barisan ini. Hah? Kalu bahasa Talang Aur itu enggan dia. Enggan dia. Ah, lagi gerot dia, oi, dah. Nah, merasa nak ini dia. Iya, iya, iya. Tahu. Bismillah dulu, Cek. Diam dulu, diam dulu. Nah, kan? Tariknya kan? Nah, dapat ini asli ini. Nah, Cek, Cek, gabus ini. Cek, Cek. Nah, kan tariknya kan? Nah. Hah? Anak lawan kembali ke ni. Pisang molen, tempe. Gue ini kan. Nah. Nah. Baca dulu ya. Amin. Bela dah. Nah, kan dapat kan, dapat kan? Tariknya, Cek, tarik. Nah, dapat kan? Tarik apa? Nah, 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 laju. Laju. Kamu kak ngejuk bakwan. Cabenya mana?